Felly, bod y Nadolig pan da chi'n dyn hun yn mynd yn well. Waw, mae o fel hen win yn dydi? Mae o'n gwella. Mae o'n gwella. A mae yna fath arbennig iawn. A dwi'n gobeithio ac yn dymuno Nadolig llawen i chi. Be bynnag eich amgylchiadau chi. Achos weithiau, mae'n amgylchiadau ni newid. A dwi yn meddwl am Marged bore yma. Wedi gorfod troi yn ôl yn yr Atlantic ac wedi gorfod yn ôl i New York, cofiwch. Wedyn, da ni'n meddwl amdani hi. Ond da ni hefyd yn meddwl am bawb arall sydd di meddwl ni'n bore yma. Mae gennym ni ffrindiau annwyl iawn, rhai ohonyn nhw methu bod efo ni. A da ni'n anfon yn cariad am cofio natu nhw. Dwi'n siŵr yn ambell un yn dilyn ar Facebook Live. Felly Nadolig llawen a dedwyd i chitha hefyd ar Facebook Live. Mae yna gasgliad, dyna'r unig beth i'n cyhoeddi, mae yna gasgliad yn mynd i fod yn ystod yr emyn gyntaf, a mae'n casgliad arbennig ni flwyddyn yma yn mynd at fudiad sydd yn agos iawn at galon Ser Bach, Ysgol Glanrafon, sef mudiad sydd yn helpu'r rieni sydd yn byw efo syndrom Downs o fewn y cartra. Ac mi gafon ni dod gyflwyniad hyfryd gan Becky wythnos dwytha. Felly, os da chi'n dymuno, os ydych chi'n cael os da chi'n dymuno, a mi yn ffatiau casgliad yn dod o amgylch yna, mae croeso i chi wneud hynny. Dyna'r unig beth sy'n gynnau i goheiddi. Felly, da ni'n mynd i ganu yn hemyn gyntaf. A mi welwch chi, y gair cyntaf ydy o tyred. Rwan ta, sa'n neb yn siarad fel a ddim mwy nag oes, 432. Tyd, be da ni'n neud i plant pan da ni'n dweud tyd yma? Be da ni'n neud? Ia, da ni'n gwahodd rhywun i ddod ato ni, dyda tyrd ato ni. A dyna, da ni'n mynd i wneud rwan tyrd i ato ni hefyd, Mari. A Mari wedi cyrraedd. Dyna ni. Tyrd atom. Tyred di Imaniwel. A dyma, bydda ni'n edrych ar 7 teitl, 7 enw sy'n na Iesu Grist. A mae 5 ohonyn nhw yma o'n blaenau ni. So 432. O tyred di Imaniwel, Duw gyda ni. O tyred Dlaguryn Jesse. O tyred Olau'r Seren Fydd. O tyrd Fab Dafydd. O tyred arglwydd yn dynedd. Tydir hwn ar Seinai's het. Gyhoeddais gynt dy feddfau glân mewn mawredd a chymylau tân. O can Imaniwel, daw ata ti o Israel. Diolch yn fawr. Victory.
Nadolig, fyddai wastad yn meddwl, be o'n i'n neud nos yn ôl, sef mis cyn y Nadolig, achos dyna faint hynna eto tan y Nadolig. Sa'n rhywun arall yn chwarae rhyw games bach fel yna efo nhw hynna? Oes, ti'n o'r Nadolig? Dwi'n meddwl, Margaret, ti'n mynd gwenu ar ei. Ti'n ei hynny, Margaret? Margaret hefyd bod yn excited iawn bod yn Nadolig. Rwan ta, mae gynna i rhywbeth i ddangos i chi. Gyda llaw, eisiau gweld beth mae pawb i gael yn anrheg fi. Ond dwi'n mynd i'n cwestiwn i chi, sa rhywun yn gwybod beth dwi wedi gael yn Nadolig? Da iawn fi wedi gael yn gwybod am hynny sa'n dweud. Dwi'n cael jumper, neis ni. Ydyn ni? Ew, mae'n swan. Ges i hi am 6 o gloch bore awr. Ynde? Exciting iawn. Achos mi'n gwybod bod yn prynu jumper rwan i ni. Bydd bil nwy lot llai. Fi iawn o'r hawl yn gwneud hynny. Rwan ta. Cyn i fi weld eich anrhegion chi, mae gen i rhywbeth yn y bag. Pwy sy'n eisiau dod i weld? Mari, Gwawr, a plant bach eraill. Pwy sy'n dod i weld beth sydd yn y bag? Dwch chi weld beth sydd yn y bag? Oce? Pwy sydd yn mynd i nôl? Be di enw di? Anwen, ti di yma, gyd i'n dod i weld ag agor y bag a tynnu a dangos. O, mae hwn yn exciting. Ofnadwy. Da ni'n barod? Anwen, ti'n di beth sydd yn y bag allan. Be di hwn? Chocolate? Mae pob un ffenest wedi ei agor. Mae'n ei gael gweld? Lle mae'r chocolate? Lle mae'r chocolate wedi mynd? Pwy sydd wedi bita'r chocolate? Pwy sydd wedi bita'r chocolate? Tyred. A mae Tyred wedi helpu chdi. A mae Nain wedi helpu chdi dipyn bach, do. Di'n gorfod? A mae o'n wad. Achos da ni fod yn cyfri, do. Y Nain i myma mae'r wsos gyntaf, so gael chi'r siocled i gyd i hynna. 1, 2, 3. Da chi'n cyfri fi? Pawb gyfri? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Nadolig llawen! Mae Nadolig llawen heddiw achos da ni'n dathlu bod Iesu wedi cael ei eni, bod Duw gyda ni, bod Iesu wedi ei eni. Felly da ni wedi edrych ymlaen bod heddiw da ni'n dathlu a dyna pam bod y Nadolig yn arbennig. A dwi'n mynd i ddweud, dwi'n bach mwy am hynny ar ôl ti eisiau gwach. Mae dweud, neb eisiau gwach. Rwy'n i adael hwnna amdana. So dowch i ni gael gweld be da chi wedi gael yn anrhegio Nadolig mabor. Dwi'n really excited i weld beth ti wedi gael. Ti'n mynd i gael gweld o? Reit ta. Dwi'n gwybod beth i enwa hyn hyd yn oed. Mae hyn yn gwybod hyn. Pwy sy'n gwybod pwy ni hyn? Dog man ydy enw hyn. O, hwnna di dog man. Oce, sori. Oce, dyma ni, dog man. Cool. Da iawn chi, dwi'n edrych ymlaen i weld faint o hwyl i ti o'r hynna. Ti'n mynd i gael be wyt ti. O, am hyfryd. Wel, pa llaw. Cendl. O, dyna ni handi. A mae pob un lle wyt ti eisiau allan yn mynd i fod ar hwn. Dyna ni hyfryd. Os a rhywun arall wedi dod â anrheg, dwi'n gallu ddefnyddio.
Mae'n bach yn sgil. Mae hwn yn drymach a Kindle, dydy? Dydy? Hwn i'n bach ar Kindle ydi. Llyfr am ysbryd, Wel, gymryd fi. Ydi o? Da iawn. Waw, lot o sgwennu bach yna iawn sbectol i allan hwnna. Da iawn ti, hyfryd. Sa rhywun arall i ddod o'r byw i ti di dod ma'n i'w chwyddi hwn? Chwyddi hwn? Pandi, o, waw. Dwi'n dod o hwn i ti? Siomi corn. Waw! Mwy o sŵn? Gret o'n ni? Da iawn. Os yna rhywun i cyrraedd arall, oes na oedol o be wyt ti wedi gael? O be di hwnna? B-slab squishy. B-slab squishy? O, rhaid i gael o mam bach o'r siaradori. Fel torri na di? Waw, be di denw di? Efan wyt ti, wel, dwi'n llawer i ti Efan. Am y gwela i rhywbeth debyg i, beth enw nhw? Peppa. O, di Peppa yn fan hynny? Waw, a ma'n hygol ma'n dolyn llawer i ti, na beth i denw di byd bach? Maxen, Maxen. Dyna ni hyfryd. Os ydy rhywun arall i carfod, be amdanach chi oedolion? Dwi'n gwybod bod chi'n rili eisiau dangos. Be ddech chi gael? O, be ti di gael, Robin? O, nhw chi gael gweld jumper, Robin. O, nad y graen. Os biwch, slap. Mae'n jumper. Fel swank. Iawn. O, wel, dwi'n gwybod bod hwnna'n special. O, da chi wedi cael lot o bethau neis. Rwan ta. O, da ni stec. Reit. Dwi eisiau chi helpu fi heddiw yma. Achos da ni wedi bod yn edrych ar yr edrych ymlaen yma. Achos da ni yn dod wedi edrych ymlaen ers yr advent, da ni wedi bod yn edrych ymlaen ar gyfer y Nadolig. Ond da chi'n gwybod bod yn edrych ymlaen, ynddo, wedi cymryd lle am dros, a dweud y gwir, pan ddaru'r byd gael ei greu, pan ddaru Ara Efa droi cefnar ddiw, yna edrych ymlaen bod Duw ei hun yn mynd i ddod i'r byd. Ac yda yna lot o bobl bwysig oedd yn gwneud beth o'n offigo dweud fod Duw ei hun o Iesu y gair am ddod yn gnawd. Felly dwi am gyffwrdd ar 12 ohonyn nhw bore yma. O, dweud y gwir, dwi am gyffwrdd ar 7. Da chi no fydden ni'n gwneud y 7 mewn 10 munud? Dwi reit ffyddiog a dweud y gwir. Well, let's go then. Yn gyntaf. A maen nhw'n proffwydo o tyrd ysbryd doethineb. Wan ta, be di bod yn doeth? Be di bod yn doeth, plant? Dwi'n gwybod. Mae gwawr yna bod ti'n gwybod beth ystyr doethineb. Dwi'n meddwl bod ti'n bad yn drwg ar lle. Be di bod yn doeth? Achos mae Eseia yn deud peth fel hyn wrthon ni, a dwi jyst yn bydd allan yr ychydig adnodau o Eseia penod 11 sydd yn dweud pwy sydd yn ddoeth. Mae o'n dweud fel hyn o'n ni. O'r cyff a dewir i Jesse, fe ddaw blagyfyd, ac fel dydd cangen o'i wraidd bydd ysbryd yr arglwydd yn gorffwys arno. Ysbryd doethineb a deall. Ysbryd cyngor a grym. Ysbryd wybodaeth ac ofn yr arglwydd. Ymyfryda yn ofn yr arglwydd. Nid wrth yr hyn a wel y barna, ac nid wrth yr hyn a glewd y farna. Ond fe farnad tlawd yn gyfiawn, a dyfarnu'r uniawn i'r rhai anghennus ar y ddeian. Rwan ta,
deud ma'r darlleniad yma wrtha ni bod Dyw ei hun yn ddoeth. Ac a dweud y gwir, wrth allan hwnna, o'n i'n meddwl, gymaint ma'n byd ni heddiw angen doethineb. Gymaint ma'n arweinydd ni, arweinwyr ni angen doethineb. Ac yn Nadolig hwn, mi gredai I bod yn edrych ymlaen ni am doethineb yn enfawr mwyn dod a rhoi stop i'r hanes. Ac felly dwi'n dewis deud bore yma, da ni wedi canu o tyred Imaniwel. Felly dwi am I ni ymuno fo'n gilydd I ddeud o tyred ysbryd doethineb. Felly dyna rhif 1. Sew gei afal yn rhif 1. Yr ail beth ydyn ni'n deud deheu amdano fo, o'r tyred yma. Ac yr tyred, yr ail gyred ydw I am I ni sôn amdano fo, ydy o tyred fy arglwydd. O tyred fy arglwydd. Yr un sy'n cael ei le, yr un sy'n cael rheoli fy mywyd I. Y gair Hebraeg yma I chi gael eich o wersi Hebraeg ydy Adonai, sef nid jyst arglwydd, ond fy arglwydd. Nid hyd yn oed ein arglwydd, ond fy arglwydd. Fy arglwydd. A dwi'n mynd I ddarllen ychydig adnodau o Exodus 24. A dyma mae Exodus 24 yn deitha ni. Aeth Moses I fyny'r mynydd ac orchudwyd y mynydd gan gwmw a chosodd gogoniant yr arglwydd ar fynydd Sinai. Ac orchuddiodd y cwmwl y mynydd am 6 diwrnod. Yn ar y 7th dydd galwodd Duw ar Moses o ganol y cwmwl. Yr oedd gogoniant yr arglwydd yn ymddangos yn olwg pobl Israel, fel tân yn difa ar ben y mynydd. Aeth Moses I ganol y cwmwl a dringodd I fyny'r mynydd a bu yno am 20 diwrnod ac 20 nos. Pam? Oherwydd oedd Moses yn gallu dweud, dyma fy arglwydd I. Felly, ydym ni'n deud yn Nadolig hwn, o tyred fy arglwydd, sydd I arglwyddiaethu ar y mywyd I. Nadolig 2, faint sy'n fynd? Ac yna o Eseia. Yn ôl i'r 11 bennod ar 10 o Eseia. Ac ydym ni'n darllen peth fel hyn. Ydym ni'n gweld yn fama. O tyred neu o tyred flaguryn Jesse. Beth blaguryn blant? Ar lle ydym ni'n gweld blaguryn? Lle ti'n gweld blagur? Oli? Ar be wedi blagur fel arfer? Ar blodau da ati? Neu ar goeden? Ar rhywbeth sydd yn tyfu? Rhywbeth sydd yn rhoi bywyd ydy blaguryn. Mae gyfeithiad arall yn sôn nid jyst am blaguryn, ond am had hefyd. Pwy sy'n gweld hen goeden? Wedi mynd ag olwg reit ycha fi yn ei dod, mama. Ond gweld hen goeden? Ac yna rhywun wedi dod efo beth yw'r gair posh na, secateurs. Ac wedi torri'r goeden nes bynnag ddim hyd ond ben ar ôl. Ac pwy asydyn ni? Mae yna flaguryn newydd yn dod. Mae yna rhywbeth newydd yn dod. Mae yna rhywbeth hardd yn dod. Wan, mae hwn yn gwestiwn dwi'n meddwl I bobl. Wan, pwy oedd Jesse? Pwy oedd o? Mae'n meddwl. Wan ta. Rwy'n eisiau deitha fi? Sydd ddim o'n mynd I
so shush. Jesse. Tad rhywun o'r Jesse. Da iawn. O, da iawn. Ew, ti'n hyd y dwrci. No, Tad y brenin Dafydd. Tad y brenin Dafydd. Ond wrth gwrs, ydym ni'n darllen fel hyn yn Eseia. Ydym ni'n darllen fel mae o'n dweud wrtha ni. O, i gael y lle iawn. Ac y dydd hwnnw, bydd gwreiddyn, nid gwreiddyn am yma, ond bydd gwreiddyn Jesse yn sefyll fel banner i'r bobloedd. Bydd y cenhedloedd yn ymofyn ag ef, a bydd ei drigfan yn ogoneddus. Ac yn y dydd hwnnw, festyn yr arglwydd ei law drachefn, i adennill gweddill ei bobl a dewyr, o Assyria a'r Aeth, o Pathros ac Ethiopia ac Elam a Sinar a Hamath ac o Nysoedd y Môr. Rwan, ydym ni'n gweld yn fama fel hyd yn oed o'r gwreiddyn yma, nad oes na ddim, da ni'n canu dyda ni does yn rhys na 210 gorllewin gogledd chwaith. Mae un genedl da ni, sef cenedl yr arglwydd holl genedloedd y byd. Ac mae'r blagur newydd yma yn dod o'r hen goeden. O'r hen goeden sydd wedi ei anghofio, ac mi oedd teulu Dafydd wedi ei anghofio. Yn ei gofiwch chi lle ganwyd Iesu Grist. Yn lle ganwyd o? Da iawn. Mi gafodd ei eni yn Bethlehem. Yn Bethlehem, Judea. Ac mi oedd o, a dweud y gwir, pan da ni'n edrych ar yr hen goeden yma, a'i linach o, dwi'n tlawd yn Iesu Grist. A dyna pan oedd y lle iddo fo yn y llety. Ond oedd yn dod o Laguryn, o har Jesse, sef un oedd yn frenin. Dyna'r trydydd un, dwi'n gwneud dipyn bach hirach. Steve. Ac yn o'n bedwerydd yn dilyn ymlaen o Laguryn, Jesse, o tyred. Ond mae hwn yn un rhyfedd, allwedd tŷ Dafydd. Pwy sgyn allwedd yn ei bocad? Pwy sgyn? Come on, ddynion, na chi gyd o'r iadar. Reit, o, wel, mae'r Robin yn fwy serious na'r un neb. Pa sgyn oriad? Angos i oriad, ys gwrch fach? Pwy sgyn y bwch mwy o'r iadar? Gwrch fach, gwrch chi gael gweld? Pwy sgyn? Dwi'n meddwl de, mae Robin sy'n ennill y bwch mwy o'r iadar. Be mae'r bwriadau na i gyd yn neud, dwi'n Robin? Rydyn am i'r car. Dwi'n mynd drws bryd, dwi'n mynd drws car. I'r capal. I'r capal, da iawn. Da iawn. Mae'n o leia 200 o hini allan. So, o tyred, allwedd tŷ Dafydd. Dyna ni enw o. Allwedd tŷ Dafydd. Be ydych chi'n meddwl mynd o'n dweud? Be mae allwedd yn neud? Mae o yn agor. Mae o yn agor. A mae o'n agor. Mae o'n arwydd o deyrnasiad y brenhinoedd. Air yn dod i'r un bach. Dyna mae'r doethion yn rhoi Iesu yn rhoi air, sef yn rhoi rhywbeth y mae brenin yn ei gael. Allwedd sydd yn agor y drws i ni. A da chi'n gwybod beth? Un o'r adnodau hyfrata yn y Testament Newydd. Chodda drwy Iesu Grist, a mae o'n rhoi, dyma mae Iesu'n dweud, chodda fi ti, allweddau teyrnas nefoedd. Dwi'n rhoi cyfle i ti fod i fewn i'r deyrnas hefyd. O tyred, allwedd ti Dafydd. Dwi'n mynd i'r Dafydd, please. Pum eddi.
y bore. Pa'n ydi seren? Ti'n adwain ta? Pa'n ydi seren ddisglair y bore? Seren, ni'n gwybod beth i ni? Oh, come on, Gwyddonwyr. Oh, tight. Reit ta. Seren ddisglair y bore. Da chi wedi gweld seren ddisglair y bore? Dwi'n ei ercwys bore fa. Do. Dwi'n ei ercwys yn dod. Do. Welwch chi seren ddisglair y bore? Yn bach yn gymylog yn oedd? Dwi'n gwybod. Bach chi'n drifio ar ei cyfleu fi. Seren ddisglair y bore ydy'r seren sy'n disgleirio fwy a llachar jes cyn y wawr. Venus ydy. Ac felly cyfeirio yma'r teitl yma. Mae Iesu ydy seren ddisglair y bore. Ac ydym mynd i allan jes dipyn bach. Reit ar ddiwedd y Beibl. O'r bennog o lan y Beibl. A da ni'n gweld yn datgydiad 22, da ni'n darllen yr adnodau yma. Welen yr wyf yn dod y buan am gwobr gyda mi i'w roi I bob un yn ôl I weithredoedd. My fi yw'r alffa a'r omega, y cyntaf olaf, y dechrau a'r diwedd. Ac yna mae'n mynd ymlaen I ddweud, yr wyf I Iesu wedi anfon fy angel I ddysgolaethau mae pethau hyn I chi ar gyfer yr eglwysi. My fi yw greiddyn a hiliogaeth Dafydd, seren ddisglair y bore. Ac felly mae Iesu ei hun yn dweud mae fod I seren ddisglair y bore. Ac yna mae'n sôn amdano ni yr eglwys. A mae'r ysbryd a'r briodferch yn ni, ydy'r briodferch yn dweud tyred. A'r sawl sy'n clywed, dywed yntau, tyred. A'r sawl sy'n sychedu deiad ymlaen, a'r sawl sydd yn ei ddymuno, derbyniad drwy'r y bywyd yn rhodd. Ac felly, gwaith yr eglwys ydy dweud tyred. Nid dim ond gwaith y proffwydi oedd yn proffwydo, ond yn gwaith nina heddiw yma ydy deud wrth Iesu Grist. Tyred. Tyred ato ni. Tyred ato ni o greiwr pob goleuni. Y bobl oedd yn hopio mewn tywyllwch a welodd o leini mawr. O tyred seren ddisglair y bore, Catherine. Chweched. Ni bron yna, o tyred ardwydd y lluoedd, ardwydd y cenhedloedd, Dyw pawb. Dyw pawb. Dim jyst y mili, I ardwydd, ond eto yn Dyw pawb. Y babi yma fydd brenin y brenhinoedd, yr un a fydd yn dod I achub y byd. A mae teyrnas nefoedd wedi dod yn agos. Nid Dyw pell ydy hwn, ond Dyw sy'n agos. Fel pell yn agos yn ot o fab Mair. O tyred ardwydd y lluoedd. Ac yn olaf. So rwy'n yn gwybod beth rwy'n mynd I ddeud. O tyred, o tyred. Imaniwel. Taid. Ydy'r taid yn gwarchod a gynethu. Diolch yn fawr iawn. O tyred Imaniwel. O tyred Imaniwel. A dwi'n mynd I ddarllen ychydig adnodau. Imaniwel wrth gwrs ydy fod Dyw efo ni. Fod Dyw yma. Fod Dyw wedi dod i'n byd. A dyna da ni'n athlu bore yma. Fod Iesu wedi dod i'r byd. Ac felly ychydig adnodau o benod cyntaf Mathew. Fel hyn y bu genedigaeth Iesu Grist, pan oedd Mair ei fam wedi diweddio I Joseph, cyn iddynt dod at ei gilydd I gafwyd ei goch I feichio o'r ysbryd lan. A chan ei fod yn dyn cyfiawn, ond heb dymuno I chywilyddion gyhoeddus,
Penderfynodd Joseph ei gŵr ei gollwng ymaith yn ddirgel. Ond wedi hygynllunio felly, dyma angel yr arglwydd yn ymddangos iddo mewn breuddwyd a dweud, Joseph fab Dafydd, paid â gofni cymryd wraig i ti, oherwydd y fe'n hyn ag yn hedrwydd yn ymdeillio'r ysbryd glân. Bydd yr esgor ar fam a gelwyr ef Iesu, a mae ef am waredau bobl oddi wrth eu pechodau. A digwyddodd hyn oll, fel y cyflawnwyd y gair ôl efarwydd gan yr arglwydd trwy'r proffwydi. Wele, gyda'r wirydd y beichiogi, ac esgor ar fab, a gelwyr ef Imaniwel. O tyred Imaniwel, Duw gyda ni. Tyred Imaniwel. Rwan ta, dowch i ni gael atgoffa. Pwy oedd efo'r hif 1? Be ges di? O tyred ysbryd dwy ffyned. O tyred ysbryd dwy ffyned. Rhif 2? O tyred fardwyd. Rhif 3? O tyred Blarigyn Jesse. O tyred Blarigyn Jesse. Diolch. Rhif 4? Rhif 4? O'r opyn oedd i cael hwnnw dwi'n meddwl. Ia? O tyred allwedd T. Dafydd. Rhif 5? O tyred seren isber bore. Ia, da. Diolch Catherine. Rhif 6? O tyred arglwydd llioedd. O tyred arglwydd y llioedd. Ac yna yn seithfed. O tyred Imaniwel. Mae'n calendar advent yma. Mae'n rhywbeth ar ôl yna fo. Mae o wedi dod. Mae o wedi dod. A dyna pam da ni wedi ganu rwan. 4-4-1 wele. Cawsom y Meseia. Cyfaill gwerthfawr o carion. Darfu Moses a'r proffwydi dweud amdano cyn ei ddod. Iesu, gwir fab Duw, ffrind a ffrynwr dynol ryw. Dyma gyrchafaill sydd ei garu, a'i gloddori'n fwy na byd, prynu'n gowr, talu'n dyled, a glanhau a'i waed ei hun. Frodyr a chiorydd dewch, llawen hewch, diolchwch iddo, bych na thewch.
cofio yn bod ni wedi cael ei. Ni wedi bod yn canu, da ni newydd ganu. Hwn yw'r oen ar ben Calfaria. Aeth i'r lladdfa yn ein lle. Does na ddim preser heb groes. Does na ddim Bethlehem heb Calfaria. Oherwydd dyna pam y daeth Iesu i'r byd. A mi fod o'n yn caru ni, yn caru ni'n ddiamod, a mi fod o am i ni deimlo a gwybod am yr hyddid sydd i'w gael o'i ganlu neb. Ac felly wrth wrando ar geiriau yma, geiriau o lythyr Paul at y Corinthiaid, sy geiriau sefydlu'r sacrament arbennig hwn. Dwi am i chi gofio yn bod ni wedi galw arno i ddod, a mae o yma yn ein plith ni. Oherwydd, fe dderbyniau sydd wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd adroddais i chi. I'r arglwydd Iesu yn os y bradychwyd ef Gymru para, ac wedi ddod ddiolch ei torrodd a dweud, hwn yw fy nghorff, sydd yr eich mwyn chwi. Gwnewch chi'n i'r cof amdana. Yr un modd hefyd, fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch chi'n o'r llwyr y fwch e'r cof amdana. Oherwydd pob tro y byddwch yn bwyta'r bara hwn, ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yn arglwydd, hyd nes y dafod. Dwch i ni, weddion cyn gwneud hynny, dwi'n eich gwahodd chi gyd. Yn gwahodd pawb sy'n gallu dweud, dwi'n na hefyd yn canu'r arglwydd y Iesu. A mae groeso i chi hefyd, yn fyny chi rieni, chi gallu dweud hynny, a ni ddim yn eithrio o'r plant. A mae hefyd groeso i'r plant ddod wrth fwrdd y cymryd. Ac felly, yr unig beth sydd yn rhoi yr heiddiant i ni ddod, ydy bod ni'n caru'r arglwydd, ac am bod ni eisiau garu fo yn fwy. Dewch at fwrdd yr arglwydd. Nid am eich bod yn gryf, ond am eich bod yn man. Dewch. Nid am fod dim rhaid oni yn rhoi hawl i'ch bod, ond am fod arnoch angen trigaredd gras. Dewch. Nid am eich bod yn caru'r arglwydd ddigon, ond am yr hoffech chi garu'n fwy. Dewch am iddo eich caru a rhoi ei hun drosoch. Dewch i dderbyn y bara'r gwir yn arwyddion o addewid o as yng Ngharglwydd Iesu Grist, a chariad yw a chymdeithas yr ysbryd glân. Dewch bawb a chymerwch ffiol i'ch awdwriaeth. Dewch i ni. Diolch am y bwrdd sydd wedi pharatoi ar ein cyfan. O Dduw ein tad nefol, da ni'n diolch i ti. Mae nid o tyred ydy'n canu bore yma, ond yn bod ni'n cael dweud wele cawsom. Arglwydd, da ni'n diolch i ti fod ysbryd doethineb, fod fy arglwydd, fod blaguryn Jesep, fod allwedd ti Dafydd, fod seren disglair y bore, fod arglwydd y llioedd, dy fod ti hefyd yn Imaniwel yn ddiw gyda ni. Felly, wrth i ni ddod yn wyledd gan dy fron di, wrth i ni ddod wrth y bwrdd hwn, y bore hwn arglwydd. Fel y bu un cyndeithia, yn cyndeinian i'w wneud, fel yda ni'na di arfer wneud ar hyd y blynyddoedd. Da ni'n dod bore yma arglwydd o'r newydd, yn cyflwyno'n hunan o'r newydd, ac yn deheu amdana ti o'r newydd arglwydd. Felly clyw yn gweddi ni. Da ni'n gwybod bod na ddim heiddiant yna ni i ddod, ond am dy fod ti yn ddiw da, yn ddiw trigarol, a da ni'n gallu dod. Felly arglwydd, derbyn ni fel agyrda ni, yn gofyn i ti fod yn ddiw agos ato ni, yr Nadolig hwn. Arglwydd, da ni'n cyflwyno'n hunan i ti,
Da ni'n cyflwyno'n hunan yn y llawenydd am ddiolchgarwch i ti. Ond ydym ni hefyd Arglwydd yn cyflwyno'n hunan yn y gwendid ac yn y gweiledd ac yn y hiraeth i ti hefyd. A be bynnag bod amgylchiadau ni yn Nadolig hwn. Arglwydd, gad i ni dy ganfod di. Gad i ni dy brofi di yn Imaniwel. Derbyn ni felly Arglwydd. Maddau ni pob aeth. Ac am i Iesu ddod i'r byd yn faban gwan. Am iddo fyw ac am iddo farw ac am iddo gyfodi ar y trydydd dydd. A hyd nes y gwelwn ni yn dod yn ôl drachefn ar gymylau'r nef Arglwydd. Derbyn ni fel y gyrgau. Am bod ni'n gofyn hyn, nid yn y nerth yn hunan, ond yn enw ein harglwydd bendigedig yn enw Iesu Grist. Amen. Mi ganwn ni, Glenys, mi ganwn ni bennill gyntaf fel y camso eto. Na nhw'n dim, nhw'n ni ganu yr ail bennill. Hwn yw'r oen ar hwn yw'r oen ar ben Calfaria. Aeth i'r lladdfa yn y lle. Ac efallai ni flaen i'r ail, so wel eich hawso. Diolch. Thank you.
Iesu y nos y bradychwyd ef, a gymerodd fara, ac wedi iddo ddiolch, fe'i torodd, a dweud, hwn yw fy nghorff, sydd ar eich mwyn chwi. Gwnewch hyn er cof amdanaf. Dewch bawb, bwytewch. Yr un modd hefyd, fe gymerodd y cwpan ar ôl swper, gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef, er cof amdanaf. Dewch bawb, yfwch o'r cwpan. Nid oes bellach fwy i'w ddweud, ond y mae llawer i'w wneud, felly yn enw ein hardwydd bendigedig, yn enw ysbryd doethineb, yn enw fy hardwydd, yn enw Blagurin Jesse, yn enw allwedd Tŷ Gareth, yn enw seren disglair y bore, yn enw arglwydd y lluoedd, yn enw Imaniwel, ewn allan i weithio. Amen. A mi orffennwn ni yn Wyddfa, cyn i chitha hefyd fynd ati i barhau efo'r paratoadau ac i ddathlu Nadolig, efo teulu a ffrindiau. Ewch i ni ganu fo'n gilydd 463 o deuwch y Foloniaid, oll dan orfoledu o deuwch i Bethlehem dref. 463. Gras ein hadwy Iesu Grist, a
chwilio rwan. Dale yma, a Maggie Roberts